Kastalatibyan! Ket ita, adto iti paksaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. No agtrabaho ka iti pagimbagan, magunod mo ti panagtalek ti kadwan. Tampok dito'y programa tayo, Kastalatibyan! Amom ka dito ni, lakay. Nalabsak ni Benigno nga agdaldalos iti kanal. Kahit Imbag manday siya tao. Taure awan swildo na kagdalos latte iti kanal. kasta talaga nagiti kayat natin agpabigbig ba kahit? Anya? Ano siya? Anya aga pong agdalusak iti kanal. Nang runa, no awan swil daw. Sa baling amin ni Benigno. Tananak man na tao. Na. Kaslay sakit mo Kapudno mag. Pasiga na saya teraramidan na. Sika, kabaalam nga ron nga ramidan tinaramid na. Ay, pakpakawan. Ay, ada yung abakan na ka ni Benigno, lakay. Ay, ibabawim ti imbagam, nay. Ay na, tuladam ni Benigno tapno talkan kan raumanda ka dagiti tao. Dalusak man da ito'y kanal. Ay na. Nalpas matlaan. Ay na. Nagsakit ti sikot ko. Ay. Benigno! Anya tiyar aramidam! Nagdalusak man dito'y kanal, tata. Tapno saan to nga agbara, intun matutudo. Datayo matlaan ti maapiktaran no bilang. Ay na, nasaya at dayta, barok. Gamapay adi mo inkamang kan ni kapitan. Tapno agbayanihan tayo amay. Saanen, tata? Awan matlar aramidok. Di agdalusakon. Ay na, nagagat ka talaga, Benigno. Kastala tibiyag ako nada, tata. Agaramid tayo iti pagsayaatan. Tapno da tayo matlaang ti mairanod. Husto ka, barok. Hala, tulungan kan, barok. Saanen, tata Karyas? Ibunag ko lang ang dagiti basura na ikat ko dito'y kanal. Inakalaan tay karamatilyak. Taday jay ti pagbunag mau. Sige, tata. Katagyaman na. Natuyan ti merienda yaw. Sige, libre daytan. Sigurado ka, siyawn? Katuan takas la timulong akmutan iti panagdalusyo iti kanal. Saan asyak tinagdalaos? No di kat ni Benigno. Ang nakita ka nga gidurduron iti karatilya. Tinulungak laang mat ni Benigno. Isumot laang. Mala, ang merienda kayo pa'y. Sige, libre daytan. Ne, apay nga inana. Malugi kayo na. Saan? Manumot la daytang. Alangarudan, Benigno. Agmeriendatan, nay. Libre ko naman. Ay, wen, Karyas. Talaga libre. Yaman kami nga road, nanasyon. Mina, agyaman na kiti impadigo matinula. Kastala ti biaganan si, agpipin na digo, basta dalakit day. Una? Nasayaat nga raw, tapno sa anak ko nga gluto iti si daan may. O sige, umay muntulatan isubli day tamanlo ko. Mina. Ay, gayam. Amom ka day. Nilakay mo ti pagsasaritaan da ija istor ni Nina. Ha? Apay? Tay panagdalos na kano iti kanal tayo. Kat? Apre siya rin dati kinagagat nila kay Mau. Kas di talaga ni Benigno. Uray awan tangdan na, tinapatagkan kwa na, kat ti pagsayaatan. Bilibak nga rod kan nila kay Mau. Angam nila kay ikaw, ay, awan di na kaya tagdalos iti kanal. Nangrunan awan tangdan na. Ala, inak nga ro doon. Isublim tulatan day tamanlukong ko. Sige, agyaman na akmi na. Ay, ito ni Barok. Imbaw nak ni Dado amanugang kao. Tasi kamot ti may sa akaasit nga nakaruba may. Nga da tricycle na. Tasi kaman la kano ti mangitulod kadakwada kan ni bakit na iti ospital. Nga may naganakin ni bakit na. Anya? Ala ka din na, tunay. Ibagayo iti anak yung awan gasolina di tricycle ko. Sige. Tayo ituloy ti maturog. Pasensya kan, tata. Agyaman anak, Benigno.
Hinta ko manta ni aganakin ti manugang kao. Ita nga ron tata. May na. Ala, ay mabit laang Benigno. Agpantalon ka pa'y saan akasta nakashort pan ka laang. Ha? Ingkaalaan ng tay susi ti tricycle mo, tay nakmangalay ti pantalon mo. Uwan ba kang? Benignaw. Hinakpay gumatang iti makaan. Tanay mabisin akon. Sige, umay kayo tata. Mapantayo iti kantin dahito yung ospital. Tag merienda tayo. Saan abalay? Tadamot ti anak yo amang bantay kanibagat na. Ay, uwan. Intayon tata. Kun ag-take out tayo iti kanan ti anak yo. Ta sigurado ang mabisinan. Muwan baraw. Wan, tunay. Kasta ti sasawon dagiti tao kan ka. Imot ka kanaw. Tadi mo intulod tay aganak idirabe. Awang nga rog gasuli na ti tricycle ko. Aya. Kun may isa. Gumatang da ngamin iti tricycle da. Tapno da pagluganan da iti aganak bakit da. Oho. Ha? Aganak-anak da. Sada mangiramraman. Umay da kemang distorbon iti turag. Ay, unay kan aya tunay. Anya ket dayta na panagpampanunot mo. Ay na. Muntuyin tayo gatangak nga arak. Mabit lang tekan ka. Kumusta ngay ni Lily? Nakaanakan? Wan, bakit? Lalaki timpas ngay na. Aya? Nakipagpakaasi da nga ilugan kumanan ida into nagawid da. Tulong munday takadakwada. Anya ngay nga raw. Katrigat mo ti pagsasaritaan. Wen lakay. Kastala ti biyag ako nada. Tumulong ka, iti agkasapulan iti tulong mo. Tunay, arkilak man tay tricycle mo. Tay nakipakiskis tay talo asako nga erikaw. Mano ti pangarakilam kanya, tata? Si kaman kit dinom barok. 2,000. Ha? Nagnginan? No diyo kaya, di saan lang? Sige, saanon? Inakla arkilaan ni Benignaw. Kalata. Total, isumot ti maiday-dayaw dito lugar tayo. Nga isukano ti kagagagitan. Nay, pudnumat. Pumapapila na dya tao. Nukasta nana. Agbakasyon kayo itayan ti anak yaw? Wow, nansay. Kahit asino nga'y tagbantay dito istoryaw? Dami na nga agasawa, ha? Ha? Agdalag kayo kadakwada? Una, amaw nansay. Nasaya at ti aramid ni Benignaw. Isung agdalag kakenkwana. Katangda na kida, Ay, sa bagay Ay, imbag pa'y dami na nga agasawa. Ha? No kumamabalin ka, da kami kuman kan ni tunay, nana. Ngamen, mas kasapulan mi ti kwarta. Ay, pasensya ka nansay. Ngamdami na mo na napanunot ka. Kat nakasarita kidahan. Kan maysa, agtalukak ngamin kadakwada. Nana? Takinapun nuna. Awan pa nagtalakaw iti asawa. Sayang tunay. Isupay kumatay tangdan ta ni nanas yung. No datatitalkan na iti store na. Manumula itang dandangay. Uray basit bastad da. Ang sa bagay, sigun iti panagawat ko iti sao ni nanas yun. Kat mas talkan na da Benigno kan mina. Nya kuma. Kas lang amintong paday ta kanyak tunay. Ngawan pa nagtalag ti sabali at tao kadata. Kat nalabit agapuday ta iti ugalim. Ngamen, di mo amo ti tumulong iti pada mataaw. Okay, anya kuma. Day ta nga ti gapo na ngawan pa nagtalag da kadata. Adula amin. Amaw nansay. Nalaing lang amin ni Benigno ngagpasikat. Ha? Di mo man apalan ti pa nagbantay da iti store ni Bakitsyong. Day talakit apala mon, nagbasit abanag. Kinabakit, siya kung timang ilugan iti may sasakong awit mo. Anya day ta? Kamote! Ala. Arkilain yung ti tricycle ko, tay tulod kayo, di balayaw. Ay, saanan barok? Tada ururaya ka mangilugan kanyak iti tricycle na. O sino? Ni Benigno. Anya? Siyak lang rutid da dituyin. Ay, saanan tunay? Apay ngay? Basta, ni Benigno ti kayat ko. Nakararti kayo, bakbakitan. Malakit din, ingkan.
Tasaan ak ngagtalagkan ka? Saan ka ngagtalag kanyak? Saan anasaya at ugalim? Ha? Isungawan pa nagtalagkukan ka. Alain kan, taurayak ni Binignaw. Lakay, apay anak ka panimid ka diti balkon. Kunak na yung kagpasadan. Antun bingat tulangay. Anya, ing kaki din, isupay ti mapasadaam. Awan mo't mayat nga aglogan iti tricycle ka. Italamad lawmaw, kano'y di pa'y labas si ti mapaspasadaam. Idinto ta ni Binigno ka adulat ta. Kanayon pa'y agumatang ni Mina iti naima sa sidanda. Ay, nagrigat gayam no awan ti panagtalag ti tao kan ka. Ay kawan no awan pa nagtalag ti tao kan ka. Naikay mo ti oportunidad kan ka. Ay, magbalbaliwak man. Tuladak man ni Binigno ang nagaget at tumulong iti agkasapulan. Barang agtalag mo ladag iti tao kanyak bakay. Wen, pare Tonay. Tay kunada nga roden. No agtrabaho ka iti pagimbagan, magunod mo ti panagtalag ti kaadwan. Kung ngagpaisaw, kasta ti madlaw kukun ka pare. Kayat da ka ti kaadwan. Sa anak mo't nga agpagpabigbig akas iti ibagbagam, pare. Ngam amok nga men ti tumulong iti agkasapulan ti tulong ko. Ha? Taditay amo ti sumarunong aldaw, pare. Nga mangan no datayo mat ti agkasapulan iti tulong. Ay, husto ka. Manipod ita kituladan kan pare. Tumulong ak may. Dagpatulong kanyak. Mayat day ta, pare. Tata Karyas, agur-uray kayo ka diti pagluganan niyaw. Wan tunay, tanay. Talo asa ako nga Eric daytoy inak ipagiskays. Tagatangan ni Mrs. Marcos. Ay, sige tata, itulod kayo ni Jikiskisan. Ay, saan? Tanangin na ti Arkilam. Tata, no manulatan ti kabaalan nyo nga itad, kaisun Ah, Malan, tabagkatak dagiti Eric yaw. Itulod kayo, Jikiskisan. Bakit? Adda na pido ko awalit iji tricycle ko. Walit samot tay bakit anailugan ko. Ha? Kita mo, sagsasanga ribo ti kargana. Agad, anya nga rin darami dumita. Umay ka bakit? Intay subli da ito awalit. Narigat no tagi kuwanta. Kat saan tamit ako kwa. Uwin na. Da kayo nga agpaiso tay nailugan ko itay. Naiwagat yung tiwalit yaw. Ha? At yung tiwalit yun, nana. Isublimi, nana. Wan nagpaiso. Wallet ko daytoy. Ay na, jakpay amo anat nagkugayam ti wallet ko. Akat imbagman ta insubliyo. Kastala tibiyag ako nada, nana. No saan makukwa, di mo tagikwaan. Nagyaman akunay. Mabitla, taikan kayo iti kwarta. Ha? Ha? Adto iti 2,000. Pakitsendayo. Ay, nagadumot tayo, nana. Wan, awan parikot. Supapak day tati kinasaya at yo. Ha? Kan umay kantuman dito'y balay, Barok. Tagbalikbayan tay anak ko. Kat kunana agumatang iti talo avan apag negosyo na. Kat si kanto ti may sa driver. Ha? Ay, Agtalag kay adagos kanyak, nana? Ay, wan nasayaat nga minti aramid mo. Iso nga agtalakaken ka. lakay. Nakumpleto tan dagiti kasapulan tayo dito'y kusina. Kan nakagatang tamutan iti bagas. Kastoy gayam ti supapak tinasaya at nga aramid, bakit? Wan, lakay. Adaman kan awan supapak na. Naskan nga agaramid tayo latte iti nasayaat. Husto ti ko na ni pare Binigno. No agtrabaho ka iti pagimbagaan, magunod mo ti panagtalag ti kaadwan. Wan, lakay. Tanagtalag kan ka di bakit nga insublita ti wallet na. Isungadan to dakdak kala pagsweldoham. Ituloy ko ti agbalbalay, bakit? Ay na, nagsayaatan, lakay. Nulakit dita si pupuso ti panagbalbaliw mo. Da kami a pamilyam ti kang runaan amaragsakan. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. No agtrabaho ka iti pagimbagan, magunod mo ti panagtalag ti kadwan. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika
kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.